Los na híthe, siúdán a chumas faoi maithair, tá sé tócha ón gnúsach nua tréspás óir. Phléascas faoi dhearra ag úr warmh na híthe is mé ménar sa tanna bhathalacht de hic trécha ina rugach agus tógach mé. An stirim ag rébal as mo mar ansprid anshriamta ag lorug bheith istigh is mise darb meisce ag tislú ó seomra go seomra I mair mar frascartha ag rauta mór cuioine a bhí nach mód am hachta ag scrada in arma chínas ma gotha dot chiine ahar is tú ag tránna daun ag gháil trasna na stucs I déanaar id hitach éad lú lungánach. Scradas is vécus is lúras go dtí gur shrégas ma chíalas ma chéadfaí, ma go ag dúas I gí slú chomhuine leis an stirim a bhí ag rébal as mo, go bhúras réig lim racht cuintóireachta agus do bhrón is gur hitas im chnap faoi dhearra I mo chorach hún labba heis na chóirithe. An tíd mór himpelar ag lúsca is ag dása áil áthach a bheith imethe chun seachráin. Gan bháta, gan bhar nélach, gan captéin. Is gan éine beonú marmh, chun é a shrórú chun cúin, chun é a úscailt ón annachinn.